What a wonderful day it is Mbukele ekhaya. Ngiyakubingelela ke Mbukeli lamuhla ehlelweni lakho lithini libandla. Themko Simbuyisa ukubingelela yakuvusela Mbukeli. La usibukela khona Mbukeli ngabe usibukela mabona kuthi ngosibukela ku YouTube sithi ja uNkulunkulu awukhona khona Mbukeli akathele umusa akubusise lapho ekhaya Mbukeli. Siyabonga kakhulu uphindze sihlangane ke Mbukeli. Sehlelweni lakho Mbukeli akhona sibuka khona zabadetenkolo thathela khona embhaleni kulive la uNkulunkulu. Ehlelo ke Mbukeli ngiba nabo ke bafundisi noma ke banaqeqeshekile ngatoni zabadetenkolo. Sibuke ke Mbukeli isihloko esikhuluma ngalelo langa ukuthi engabe kodwa singasihlatiya sisithini nebafundisi ukuze ukuthi lapho ekhaya wena usitakale siphaleleke Mbukeli enombolweni tethu lesikhona mabona kuthi na ku YouTube siyatholakala kanti siyatholakala futhi na ku Facebook Mbukeli ungasibhalela sihloko ungasibhalela nje ene comment Mbukeli lofisa ukuthi ungayiphosa ngalapha ngakithi tawufika ngakithi emsakatweni ngaleyo lokho ke Mbukeli lamhla siphinde sithi sikhulumisa yona indzaba yekulimala endlini yekuthandaza nebafundisi bami lebekunabo evikini leliphelile ukhona ke lapha umfundisi NM wa Magagula usuka lapha Abundant House International Ministries eMandla Ngempisi unomtsala kahambi yedwana uhamba na Apostle SS wakangwenyama usuka lapha ebandla laseShekinah Glory Ministries International eMananga emalibeni noma ke emanjengeni ngiyathanda lamagama mfundisi yabagama lawa mfundisi ke ngithathe lethuba ke abantu abadzala phindze ngilimukele lamhla e-studio ngiqale ngawe Mthombeni nguvusele baba Sivusele babembuyisa sivusele nembukeli ekhaya amen amen kwaba intokozo mfundisi ngiyacela kuvusela mfundisi wami kwenyama Mbuyisa siyavusela kakhulu kuwe babe sivusele nakumbukeli ekhaya siyajabula simbonga uNkulunkulu kuphinze alivule lithuba sizococisana ngedindzaba temtimba waKristu Amen. Asivele singene kiyo ke indzaba ke bafundisi bami njengoba bese ngivele ngidlalile lendzaba ukuthi sikhulumisa indzaba yekulimala endlini yekuthandaza. Sike sayikhulumisa ivingile liphelile. Sayibuka nje siyisikha nje etulu sibuka ukuthi awuloko usukulimela kwendeke kanje. Nyaloke ngiyafisa lokuthi siyabe sikhuluma sabantu lesiphendula imibuto ebabukeli bafundisi. Ngoma kukhona laba abasibhalela khona ababukeli basho lokuthi hayi mina ngilimele kanje bese ke siyabaphendula ngoma into lendeka on hand lendeke evele kumuntu mfundisi ngiyafisa ke Mthombeni icala ngawe lapha nje kunembukeli lo asibhalela ke indzaba yokuthi wakhuleliswa ngumfundisi inceke yaNkulunkulu umuntu lamethembako umelusi wamkhuleliswa manje lendzaba nakathi uyayibika kulabadzala bathi hey thula wena mntwana utasihlukanisela libandla ekhathi sofuna kwentekani manje thula binza uziyokufa umsita kanjani ke umzalwane lokulesimo lesinjengaleso ngoma uyasibona lokuthi lesimo lesi stamenda alimale alidlule alimana labanye bantu nalomntana latamtala naye utawutalwa alimele ngumtelo umuntu olimele umuntu langacala ngawo ukuthi akabe ngcesi umbukeli ikakhulu kwehlelwa ngiloku esondveni endlule akwentiwe ngumfundisi cela kumncestela kakhulu umbukeli bese ngiyendlula babembuyisa lengingakusho ngalesimo kusho ukuthi umfundisi ungumuntu lothunyiwe imessenger ngeke sasho ukuthi ngomnikati wemsebenzi waNkulunkulu uthunyiwe lokusho ukuthi sithunywa singaba nemaphutha ekuthunyweni kwaso lokusho ukuthi kafishane leli bandla noma labadzala belibandla abamakhi umfundisi abamakhi nalomzalwane lolimele kusho nje kulendzaba lenayi babembuyisa ukuthi umfundisi bekumele kubamsite naye akheke ngoba naye uthunyiwe nje kodwa usene noma usemgomeni ubabele emgomeni uyawubudo ngabona lokhu la thunywe kona lokusho ukuthi lapha babembuyisa singasho ukuthi simo lesibhlungu lesidzinga ku attendwa kusitakale lo limele ngoba lapha balimele ecishe bobabili kusitakale umfundisi nalo limatile ulimele naye nemfundisi lokumphosisakalele nanaye ulimele ngiyabonga kakhulu nceke kaNkulunkulu ngiyacela impostoli wami mhlambe nawe ukhona longasevula khona emehlo
likakhulu kunanga umzalwane lesimdzingako ebandleni kanti nemfundisi naye siyamdzinga ukuthi nje kulunga nasimo nasi sedlule kiso ebakhekile labazalwane. Makhulu Mbuyisa emagama lo washoko ngasekugcineni ngokuthi siyamdzinga lo mzalwane Kunjalo baba. la ibandleni. Kunjalo. Siyamdzinga lo mfundisi inceke yaNkulunkulu iphethe tindzaba letinkulu. Kunjalo. Umbukele ekhaya akaconze kwekuthi lenzaba yekukhonda uNkulunkulu kuba semphini ya onke malanga lokufuna sihlale silwela kunqoba ngesincobe ngetikhwepha tethu uyethwaliswana Nguva kahle. mfundisi uyathandazelwa libandla liyathandazelwa mfundisi uyelulekwa uyaboniswa umzalwane uyafundziswa uyakhiwa angibeke kanjena Mbuyisa kulesigaba salomzalwane umfundisi angabi ngumfundisi noma ngetulu kokuba ngumfundisi la ibandleni kunala atalwa khona Kunjalo. uma dzadzewethu lesebagilene baphazamisana nemfundisi uthi uthe uyayifaka kuma elders elisono yewe namntwana sotawubulala umsebenzi waNkulunkulu ungakucala uvetele indzaba lena Ngoba nabo sibavikela lo msebenzi. bavikela lo msebenzi waNkulunkulu sisawuvikela umsebenzi waNkulunkulu buxiko lengicabanga ukuthi lobu ngibo ngeliciniso ukukhumbula ukuthi lokulesebentene kona lababili ngilolo kwentiwa abantu labadzabuka emindenini labatalwa khona lababakhona batholene esontweni yebo kodwa umfundisi ude emsebentini la isontweni sewugilene nala asebenta naye noma lasebenta kubo naku ke lokumcoka sisi liciniso angacoca mhlambe kuelder bazame ukubonisana kodwa liciniso lithi seyindzaba yasekhaya le sekufuna iyotekwa ekhabo sisi phindze nemfundisi nabateka indzaba yesisu bayiteke ekhabo noma ekhaya lemfundisi ikungalifaki libandla kakhulu sihlukanise letigaba. Ngiyabonga kakhulu umfundisi. Ngifuna kuva nje ukuthi umfundisi uchubeka abe ngumfundisi yini noma sagilele emgilingwane noma sesitayiteka nje siyiteka ekhaya bombuyisa lelijazi lemfundisi sesemkhumulise sendanjani lapho au qualifyiswa kukhona nekungakhona ekubeni ingcebo yaNkulunkulu ngilolibito uthunywa uNkulunkulu ngithi te kuleviki ephelile ukuthuma unesimo sakho unebunguwe bakho mende kuyashesha kukwata ngenteka akakushintshi kule mfolokile lokho ngendeka kuze uyawuthatha isikhathi ukuthi uhambe ugcina ulunga ngiko lesikubonako empilweni Mbuyisa nembukele ekhaya ukhanze ukuthi sesiteka tindzaba tifaka likholwa ekhathi titeka tindzaba tifaka shemeni welibandla tifaka umfundisi ekhathi kujamelwene kubenjani tinto nje letendeka kwempilweni leni na bantu lesidila nabo la umfundisi angumuntu anjalo uthunyiwe atitekwe but angeke umbiyele embutweni wakho angeke sibe sesithi ufanyile ubhuqile akasayuphinza abe into yalutho hey kunetinto lakhulelwe tona letilange ekhathi letibekwe kumagagula angikatiphathe ngengwenyama noma ngashelela kwani magagula kunetinto lengeke ngimgqokele ticathulo takhe ngikwenza nceka kuNkulunkulu kusho ukuthi kufuna ungahlekisi ngalomunye ecelede. Amen. Bukele ekhaya uyativela ke kubantu labadzala awu ngosiyami yashisa yona indzaba lesikhulumisako sikhulumisa mbukele ekhaya tindzaba lesithinza kakhulu lesisemakhaya semangweni semabandleni elokhanza ukuthi akude umuntu olukhulumisako idzinga ama platform la njengalawa sikukhulumisa siyabuya mbukele nje khona itolo hlala nathi ungahambi. Sehlelo lakho mbukele lithini libandla sikhulumisa ke indzaba yekulimala endlini ekuthandaza hawu mbukele ekhaya inkulu lendzaba lesikhuluma ngayo ebafundisi bami nami ngiyayisaba ngoma indzaba lebandi
Ngiyafisa ke mfundisi njengoba sikhuluma ngale yanyalo singene kunayi lethi lapha kunembukeli naye ke ube nesikhalo naye wafikela khona alimala khona wafika ebandleni umfundisi washumayela nge-hairstyle yakhe ukuthi hayi hairstyle enjena uNkulunkulu akayifuni ne makeup yakhe lebekayifakile naye endele phela ukuthi abukeke kahle nje yathi le makeup kwendawo ubukeleke nakubantu kube ngathi ngiloko kana usiko but nje walimala lo mzalwane umsita kanjani umuntu lo kanjena amfundisi mhlambe ke kungengeda ukuthi kukhona inivele lokwemukelekako in terms of boma hairstyle nabo makeup noma kufuna isite enkulunkulu sinje. Ngiyabonga babembuyisa. Asathi ngoba sibitwa ngetindlela etehlukene sibe netinkolelo letehlukene mina nje ngikhulumela lami lesayidi indzaba boma hairstyle nabo ma makeup kuthi lapha engithikameta khona nala khona live la uNkulunkulu incenye ngilibona ngalokucacile likhomba vele ukuthi akukavumeleki engcenye ngikubuka kwami la ngisahlole ngebuncane bami khona imibhalo kepha nje labanye ngeke ngabathi bona mina ngekubuka kwami nangekukholelwa kwebo ngiva ngathi Mbuyisa ngiva ngathi kukhona lokufuna sikulungise kule ngcingwana leyo ke ngoba kushumayela akushunyayelwa titayela nema makeup bekufuna sishumayele live la uNkulunkulu sishumayele lona lilo. Ngiyabonga kakhulu unceke kaNkulunkulu. Ngiyafisa mfundisi wami ukubuta lo munye umbuto lapha kunembukela lapha ekhaya nje uma sikhuluma uyakhala ukuthi wathenjiswa lijaha lamthembisa kumshado ukuthi i-engagement engagement ke ngilento yeguca phasi mfundisi ufake ingcenye naye ngosami lambuka live lapha amjabulela bamshayela tandla bathatha thombe but nasekufika umshado wangamthathi wathatha lomunye lokhona labandleni wamiyeka yena nakulimala ulimele umnika kanjani lithemba la umzalwane naye besathi sobambile umshado wasabatshelene abantu ka Facebook na ka WhatsApp ukuthi hawo thungisani bekunene sekuvele kulungile emva kwaloko into lashabalala. Ngike ngathi Mbuyisa umuntu ulimalele emsebenzini wakhe nguvakala ngiyabuya nanyalo ngiphinze ngisho njalo kodwa angikubeke kucace ukuthi abencesi thathe wethu kubhlungu kuphakanyiselwa lithemba uthole ucoce nebantu nawe hawuthungisani njengoba sewubekisile washo kususe nya futhi nikuthe nya kuchamuke sekushadwa lomunye kodwa ke kunetinhlangothi letishiyashiyene mbukele ekhaya ngokuthi phela kufuna kusinke etinhlitweni tebani nasengcondweni tebantu ngiyaye ngithi kubantu labasha nale ngibeluleka abayoshada akusiko konke kuganana lokuyawugcinela emshadweni yo lokho kufuna kokuthi kusinke kokuthi saganana sathanzana akusho noma ngabe siganana le esontweni akusiphoceleleleki ukuthi sigcine sishadene ngisho kuthina ngichamuka kanjalo kugadze kokuthi phela lo sesithanzene singenela lo hambo lwetekuthanzana lwekukwatana kubonana ungendeka bhuti ekuchubekeni nendlela kunetinto latibona kusisi letingasakhi lo mfati leyena afuna yena uyakubona alimele sisi anjalo liqiniso asathi ukuthi bhuti uyivete njani noma ubinzile nje wachamuka sashada nalo lomunye kodwa la eluhambeni lwekutekuthanzana lamathuba lawo abasowasebenzise kahle bantu labathanzana ukuthi kube ngilala uveta mbamba ukuthi ngidaba indvodza na ungilomfana okay mfundisi wami lokusho ukuthi bekufuneka ukuthi ibhodi yabuye tovalelisa kuyaye kuvaleliswe yini enceke Nkosi ukuthi hayi ayibe incane dadewethu kona bengothembisile manje hayi cela kuphamisa tandla nasisebenza ngeliqiniso Mbuyisa ngefika
ngaphoseka ngelijaha ngabika inhlitiyo yami kodwa nakukhona into lesengibathe ukhulumela futhi lo sisi uyathetha hayi uyadenyanya lo muntu hayi lo muntu ngathi akakholwa mbamba konke lokho ngiyakudadisha mina ngelijaha ngoba ngifuna umfazi indlela vele ifuna indlule kuye sisi ngekukhomba kumhlonipha ngitsathe wethu enkosini vele akuvaleliswana kwendekile Mbuyisa ngifuni kungakusho noma ngicalile ngeluleka abantu eofisini lami labalungiselela kuyoshada akusibo bonke lengibelulekile abagcine bashadene kodwa bedabaganene but lokunye bavuleke emehlo sebala ku premarital counseling bayakhona kuvalelisana kahle kunakekelwanwe uphole ningadubani wemukele nje cha kwalile lohambo lebesuletama Ngiyabonga kakhulu nceke kaNkulunkulu ngiyabonga nje lokuyithatha uyishwamba kanye ivakale kangcono ngiyacela ke mfundisi wami njengoba sisaqhubeka nayo indzaba yethu la kunemukeli lapha ekhaya uyasibukela uyakhala ukuthi unemphahla yinye yenayo la igcoka na kayisontweni kuphela manje esontweni sibabukisa ngaye awu wena impahla yinye akakhokhi nekweshumi nje masati ukuthi silebe sontweni nje vele sikumele kweshumi siyakudzinga so akakhokhi nekweshumi akanakwa sekunakwa nakukhuluma laba labakhokha kweshumi yena nje kuthi utongeda inombolo umsita kanjani umzalwane lokulesimo leso mfundisi kungaba kumkhuthada Mbuyisa ukuthi esontweni asithi ngoba sinethe impahla letinenge esontweni asithi ngoba sina lokunenge kakhulu nalokucicimako kepha sida ngoba sisuke sifuna uNkulunkulu futhi sida ngoba sisuke sitowakha liphakathe lethu kungaba ngiko nje kumkhuthada kona kubhlungu lokuhlekiseka lokuhlekiswa ngalesimo sakhe la ngakasidali ngoba nekweshumi akakukhokhi ngoba aka-afford emandla akakafinyeleli kuwo nempahla unayinye ngoba vele kepha nje kungaba kumkhuthada nekusho ke ukuthi thina siyevini laNkulunkulu uthi umbhali weMahubo 122 verse number 1 kuya number 4 uthi ngajabula nabathi asiye endlini yaNkulunkulu culturally asimati nakajabula la lo mbhalo weMahubo ukuthi bebantshintsha impahla kodwa lokwamjabulisa kuyalendlini yaNkulunkulu lokusho ukuthi singasho tikwembukeli ekhaya ukuthi jabulela indvo yinye kuya ebukhoneni baNkulunkulu ngoba awuyi kulabantu awuyina kulomfundisi but uya kuNkulunkulu neNkulunkulu nakasemukela usemukela ngekweculture yethu asemukele ngokoma habits kwethu asemukele ngoba lokunye kubese kuyasihlupha emasontweni kushumayelana kule bathi syncretism babembuyisa syncretism kuhlanganisa busiko nemihambo bese sikuhlanganisa nelivi laNkulunkulu kanti into letingahlangani uNkulunkulu utheocratic asikimfaki nako konke lokunye lokusho ukuthi uyaya uNkulunkulu ngaphandle nje kulamanye amasiko nje umuntu ugcoka abophela ucotho angagcoki lutho lolunye kodwa kubo akusiko kuhamba ngcono lolucotho lusho ukuthi wembethe uhloniphile kulela kithi ke lesiko singcono siyawufihla nokufihla lokuphila siyavunula nekuvunulwa ngicabanga ukuthi bowungakhona kuya enkonzweni unganaki bantu ujabulele kuya ebukhoneni baNkulunkulu ngiyathanda lamagama mbukele ekhaya ngiyawathanda lamagama lashiwo nguye umfundisi ukuthi njengoba simaswati thina uyadimukele nje uthi mina ngiliswati ngiyavunula lapho ekhaya mbukele ngiyakholwa ukuthi umbukele bakasibhalele uyasitakala ngayo indzaba yakugcoka nako konke nje siyabuya ke mbukele sashiya khona intolo hlala nathi ungahambi Sahleleni lakho mbukeli lithini libandla sithandza kubuya nje itolo mbukelo sithandza ukuzivulela siyakwemukela lapho ekhaya sibuka yona nje indzaba lapha yekulimala endlini ekuthandaza awu balimala abantu endlini ekuthandaza sithi siyakuthandaza ukhanze ukuthi omunye sawunyathelekile kube kufune bese wena nyasanathelekile bese uthi awuncese umzalwane evuka siqhubeke sithandaza lapha mfundisi wami ukhona ke umzalwane losibhalele la wabhala ukuthi washada nejaha walibona lijango siyamlilihle ubashada abamnanzi walilitelwa kwathiwa kuhle kwethu awulavuka likhala lababe labanye bakhuluma igama lamnanzi vele kwaba wajabula abo ande all to find ukuthi
lo guy noma lo bhuti ubisexual so lakhathi takhiwe tifungo akakhulumi sonke lesikhathi basesengale nje enthi la senina vele singalali singakashadi mhlawumbe ngowasheshwa kubona lo yazi ayiboya le so nangu bisexual umsita kanjani ke nangu umzalwane nangu uthi achubeka ahlale kulomshado liqiniso lithi ibuhlungu injalo ngoba ibhlungile kunjani siyamangala ukuthi siloku sibhalelwa botsathe kakhudlwana kodwa kumnanzi indzaba yekuthathana yokushada ngiyaba sekhona bekucala sahluko 7 umpostoli Paul anakakhuluma ngayo vele ukhulume ngekuthi singashiswa inkhanuko size seone leyo naleyo ndvodza ibe nemkayo leyo naleyo mfati nathi emthonjeni wakho kunjani ngithatha ngoba vele ngiphathwa koma ngenza nje ngoba ngiba nenkinga lenganakekelwa lomunye umuntu walobunye bulili nayo lala imcoka khona hayi noma ngabe ngibani sineke silibandla la Kristu vele asithi hlola ukuthi akusuye ekati lo sesake avele ngakuvumeleki sifuna lokungena emshadweni singcwele kuyimvisa abhlungu ke ukuthi sewufikile ungekhathi idzathe wethu ukhanza ukuthi angeke ayithole ingubo yena ekhaya angifuni kube ngiselo ngthemeleza ngibhekapi Mbuyisa simo lesi sibuhlungu sinjalo sale aqala sisi emukela buhlungu belihlazo lokuthi lokho nje legally speaking nangeliqiniso lekuphila angaze afune kuganga kanzi wenzile kanzi umene umuntu langamniketi timfanelo letitholakala emshadweni ngoba vele utoba nato letizathu mfundisi letizathu tithi mine ngaphuma vele ngoba la khaya kwakude lutho ngathi no angihambe ngiyomtalela abantwana ngaphandle balethe la khaya so mhlambe kwengeda nje kumsida ncike inkosi kona lesimo sesiyabida noma lokungenani alandzele imithetho lefanele nakafuna kuphuma kulesimo ngicabanga ukuthi aba-consultant nabafundisi nabo laba aba-counseling nabo marriage counselor kepha nangalandzela nasekafuna kuphuma ngoba akakutholi lebe kuyi expectation lemngenisile la ngekhathi kulomshado Mbuyisa angifuni ukukuyenga babe asingaloku sibamba siyekele unesizathu dzadze wethu lesiphelele ngekwemthetho lesimbhekishako lo mshado lona awukho akaphume kulomshado kwaphela nje bengicingana amagama lawo mfundisi wami ngiyafisa abafundisi bami sifike khona emaphethelweni but singakayiphethi kunatsatwethu lapha ekhaya nje masikhuluma so ukhulile ebandleni akashadi manje inkinga sibaqala kuba worried labo make labashadile nasaqala nje yakhulumisa bobabe bakabo ukuthi awu ikhwesha lapho wena phela ukwashadi wena kufunani ukhuluma nendoda yami uyabona umsitha kanjani umzalwane lo njalo ngoba phela naye ngeke atithathe ngeke nje uthi awungona usengikhulile sengibo 30 ngibo 40 hey hambe ngithenga iring ngithi shade noma ngitilobola umsita kanjani because uyalimala nyalo lo muntu ngesimo lakiso and futhi lede emandla itikwazo kucala nje kuphendula umbukeli babe Mbuyisa kungaba ngiko kusho ukuthi esondweni nasingena iprerequisite akusu umshado iprerequisite nasingena ekhathi enkonzweni akusiko lo konke lo lesingagibana ngako ukuthi ungene lektoba nebudlelwane naNkulunkulu usebentela umphefumulo wakhe lokusho ukuthi kukhulumisa bobabe akusilo licala kusisi noma akashadi noma sakhulile ngoba umuntu nakatalwa uyi-social being nasibuyela siyencwadini yaGenesis uthi uNkulunkulu wabona ukuthi umuntu akudle kusahlale yedwa lokho ukuthi uyi-social being nanoma angashadi but unayo imvumo yekusocialize nabanye abantu lokusho ukuthi kushada
nasilifunza iBhayibheli encwadini yabaseKorinte ukuveta Pawulo athi labanye bathenwa uNkulunkulu labanye batithena bona lokusho ukuthi asathi ukuthi sisi akakashadi ngutiphi taleti zathu lesesitibalile lesimbangela angashadi kungenteka kube wathenwa uNkulunkulu kungenteka watithena kungenteka ude lenhlanhla ethi bantu bete kuye kude uphoseka ngeke ingcenye akavumeleke ingcenye ngalo mthetho walelo live ukuthi ngathi phosekela yini ngoba kufuneka gcina saphoseka kepha nje lesingakusho kubomake labana bobaba ekhathe enkonzweni kubacela ukuthi abangabi neliso lelingathi lilikhunyana nemagama langathi aqinile kusisi ngoba kungakulimata nekukholwa kwakhe angathi khanza sangena phuma emasondo ngenxa yokuthi esikhundleni sethi akheke uyalimateka and lokulimateka ulimala ngebudlajana nje kuncane akusinaki nje mvalelisa mfundisi wami kungaba kubonga kakhulu babembuyisa ukuthola lithuba lelinjengaleli nekusho kubo bonke babukeli labake balimala nalabalimele nalabasetaba ukuthi uthi Job enakabhala uthi emthini lonqunyiwe lisekhona lithemba nanoma ngabe ulinyetwe yini yakulimata kanjani kepha lokuthi yini lekulimatile lisekhona lithemba uma ungasonzela uchubeke ubambe esondweni likhona lithemba ngiloko mbuyisa ababe nesuku lelihle nebabukeli mfundisi wami uphose litshe esivivaneni kuna indzaba lesicetha ukukhuluma ngayo yasisi bese uyavalelisa mfundisi kutsathe wethu Nkosi yami kuba simo lesibhlungu njengoba vele sikhuluma ngekulimala ebandleni ngokuthi uthi khanze ubebe ubukwa ngeliso lelikabi ungisisi lo solo usengakenzi usonzela mhlambe kuvusela bobabe enkonzweni nekukhuluma nekubonisana ngemisebenzi yakhona endlini yaNkuluNkulu abencesi tsathe but uyishaye esihlokweni wamagagulana athi bomake abatekhuti kubuhlungu siphila vele empilweni sibulili lobubili manje kuyahlupha lokuthi njalo na ubona bantu beme bababili ngebulilo behlukene uzindle ugabanye kuliphutha lokho kodwa ke sitawuthini kuyendeka kusempilweni amen ngavalise mfundisi sibonge kakhulu kumbukele ekhaya sibonge nesithuba la tinike sona ukuthi ade ulalela siyakholwa ukuthi uNkulunkulu utawuchubeka alivusa lithemba phakathi kwakhe kusayiwa phambili indlela isachubeka iyaphambili asipheleli etimene ngetimo letisivelelako uNkulunkulu usebenzisa konke baseRoma 8:28 usebenzisa konke kube ngilokuhle kulalaba mthandzako nalababito ngelicebo lakhe siyofika nawe ngesheya sitawuncoba in Jesus name amen amen bukele ekhaya uyativela ke kubantu labadzala umpostoli hambisana naye umfundisi thathele thuba nje mbukeli ngibonga kakhulu kubantu labadzala kusinika nje nathuba labasiphe lona siyathi ukuthi abantu labadzala babhizi emsebenzi waNkulunkulu kuyaphithitela nje kakhulu basuka nakhashane futhi siyabonga nje kakhulu shathi uNkulunkulu angababusisa nawe lapha ekhaya mbukeli siyakubonga nje kakhulu sithi uNkulunkulu akakubusise lapho ekhaya ngosiyamba bangakulimati ekakhulu endlini yaNkulunkulu abagweme ukuthi bangakulimati nawe futhi dicoce mbukeli funa nje kuba on the positive side ngaso sonke isikhathi ngalo lokho ngithemba Nkosi imbuyisa ngithi uNkulunkulu wemusa uNkulunkulu wekuthula uNkulunkulu ethandwa akathele umusa nisale kahle